Раҫҫей Федерацийӗн транспорт министрӗ Максим Соколов регионсемпе видеоканашлу ирттерчӗ. Конференцире Раҫҫей чукун ҫулӗсем акционерлӑ общество умӗнчи регионсен парӑмӗсене сӳтсе яврӗҫ. Унта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Регионсен хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха туллин пурнӑҫламалла. Ҫапла чӗнсе каларӗ Раҫҫей транспорт министрӗ Максим Соколов. 2015-мӗш ҫулта регионсем чукун ҫул транспорчӗпе усӑ курнӑшӑн пурӗ 9 миллиард ытла тенкӗ куҫарнӑ. Пӗтӗмӗшле тӳлев вара 12 миллиард тенкӗ пулмалла. 2016-мӗш ҫулта та кӑтарту пысӑкланман. Субъектсенче 9 тулли те 80-мӗш миллиард тенкӗ ҫеҫ пӑхса хӑварнӑ. Кӑтарту вара 12 тулли те 70-мӗш миллиард пулмалла. Парӑм укҫи 3 миллиард тенке ҫитет. Чӑваш Республики палӑртнӑ укҫа-тенке вӑхӑтра тата туллин тӳлесе пырать. Пӗлтӗр те умӗнче нимӗнле парӑм та пухӑнман. Кӑҫал республика хыснинче ҫак тӗллевпе 68 яхӑн миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Чӑваш Республикин конкуренци политикипе тарифсен патшалӑх службин ертӳҫи пӗлтернӗ тӑрӑх, ку укҫа ҫителӗклӗ.